Bonjour et merci d'être à l'écoute de The Sound of Alsace Bands, le podcast qui vous fait découvrir des auteurs, compositeurs, interprètes des groupes de rock, pop, metal, folk, jazz, électro et tous ceux que l'on ne peut pas mettre dans une case. Ils vous racontent leurs histoires, leurs projets, leurs actualités, leurs anecdotes et vous donneront rendez-vous dans les endroits où vous pourrez les voir et les écouter. The Sound of Alsace Bands, c'est l'actu des musiciens en Alsace. Coucou les amis. Coucou. Salut. Merci d'être à l'écoute de ce 4e podcast consacré aux musiciens de la scène alsacienne. Aujourd'hui, je reçois No, Next Opportunity. Ce quintet, sympathiquement énervé, balance un rock énergique qui se décline parfois en power pop, mais toujours sur une solide base rock, hard rock, issue d'un héritage évident et revendiqué de groupes tels que AC/DC et Led Zeppelin. Un style power pop musclé, mêlant la sensualité d'une chanteuse au caractère en acier trempé, des riffs de guitare hyper puissants accompagnés d'arpèges très mélodieux, de solos complètement démoniaques, d'une rythmique basse batterie bien présente. 5 musiciens composent ce groupe. Au chant, Patricia, alias Pat Miss Birdie. Guitare rythmique, Philou. À la guitare solo, Pégus, Eric. À la basse, un deuxième Eric, dit Le Viking. Et à la batterie, Nico. Salut les amis, tout va bien ? Oui, Ça va. merci de nous avoir invités. Mais je vous en prie, c'est moi qui vous remercie. Qui se jette à l'eau pour nous donner l'historique du groupe ? Moi, je vais me jeter à l'eau. Eric, donc. En fait, lors d'une soirée, on avait un ami en commun, donc Miss Birdie et moi-même. Et puis on a commencé à discuter, à échanger. Et là, tout d'un coup, on s'est rendu compte qu'on avait quelque chose en commun, c'était la musique. Et je ne savais pas du tout que Miss Birdie faisait partie d'un groupe. Et moi, je gratouillais un peu à la maison. Ça faisait un moment que j'avais plus touché à la gratte. Et de ça, elle m'a une fois invité gentiment chez elle pour voir ce que je savais faire. Et puis là, on a commencé à partir de rien. On a commencé à monter un petit groupe. Elle s'est mise à la basse, moi à la guitare. Et puis après, on a trouvé un chanteur, le batteur. Et puis, on a commencé à faire des reprises. D'accord. The room is dark. Don't turn the lights. Oh yeah, memory will come back. Wish you were here with your big smile. I hear you laughing down the aisle. Crazy days and crazy nights. We should have lived in the past or maybe in another life. Where is it now? And why so fast with you? I want likes and dislikes. Why these feelings are so insane? I know now what to do without my heart will not fall into pieces, yeah. Can handle the way you look at me anymore. Do you still see my soul when you sing deep in my arms? I can't resist to this feeling, it's so hardcore. Only so sweet and strong at the same time. Crazy days and crazy nights. We should have lived in a past or maybe in another life. Where is it now? And why so fast with you? I want
Eric dit le Viking, il est arrivé quand dans le groupe? Moi, je suis arrivé bien après, parce que... Il a refusé. Déjà, je voulais pas faire des reprises avec eux. Ah ouais, mais quand on on, était voit leur mauvais. tête aussi... Incroyable. Oui, non, oui. je suis arrivé après. En fait, elle m'a imposé, en fait, elle m'a dit, viens, écris-moi 3 chansons. Je dis, ah oui, parce qu'on était déjà ensemble dans un autre groupe. Elle me dit, écris-moi 3 chansons là pour demain. Ok, bon, bah, je cherche dans mes vieilleries, quoi, parce que bon, j'ai fait pas mal de groupes avant. Je retrouve un vieux truc, hop, je fais un petit quelque chose, j'envoie, je dis, ah, c'est bon, je vais commencer à composer. Voilà. Et puis c'est parti comme ça. Et Eric, pareil. Alors au départ, oui, parce que vous avez sauté quand même un passage. Au Oui. départ, on était donc avec ce groupe de reprises. Et le Covid est arrivé. C'est ça aussi. Ça, Et c'est l'événement qui a fédéré le groupe. C'était- voilà, parce qu'en Vraiment fait, important. ce groupe-là s'appelait à l'époque les Leaks. Et puis le chanteur, bon, il était un peu hypocondriaque, on va dire. Donc quand le Covid était en Chine, il était déjà... C'était plutôt hyper chondriaque. Il était déjà à la maison enfermé, quoi. Bon, bref, voilà. Et du coup, tout le monde s'est retrouvé à la maison. Et de là, on recevait des riffs. Je recevais des riffs de Viking. Pégus s'y est mis aussi. Et avec ces petits bouts-là, moi, j'ai monté sur Audacity. J'ai essayé de faire un truc cohérent. Je leur ai renvoyé et ils ont rejoué leur partie. Et après, moi, j'ai composé dessus, quoi. Et quand on s'est revus, 4 mois après, oui, 4 mois après, en vrai, on a pu jouer déjà 5 morceaux qu'on avait écrits à distance. Et du coup, obligé de jouer avec eux, quoi. Ouais, t'avais plus le choix. C'est ça. Donc là, c'est intéressant là ce que vous nous dites parce que vous travaillez chacun de votre côté, vous échangez des fichiers son. C'est ça. Que toi, Patricia, tu colles, Je bidouille. tu bidouilles, hein, donc sur un petit logiciel. Après, vous retrouvez où alors vous faites des répètes, je veux dire, si vous faites des concerts, Oui. donc vous répétez dans quel... C'est ça, dans la très célèbre boîte à œufs, en un mot, BOITAZEU. Donc, parce qu'on a collé des boîtes à œufs, bien sûr, sur les murs, et il y en a des millions quand même. Hein. Ah d'accord, c'est un Donc, studio vintage alors. Voilà, et je les ai forcés à manger des œufs. J'allais le Donc, dire. comme ça, voilà, on en a tout plein. Donc, c'est à Brunstadt. Voilà, c'est un local de répète à D'accord. Brunstadt. Ok, donc vous avez mangé beaucoup d'omelettes, Ça se voit vous- pas, hein. toutes les recettes de revisiter. Tout. Maintenant, c'est bon. Bon, c'est bien. Ben, c'est bon, il y a des protéines dedans. Ouais. Donc, est-ce que vous faites des reprises? Donc, si j'ai bien compris, vous faites aussi des compositions, puisqu'en fait, tu as demandé à Eric, dit le Viking, de composer 3 morceaux en, C'est ça. en, C'est moins- ça. en 24 heures. Donc, Je suis pas compo, comme ça. reprise. Quelques reprises, mais des compos à la base. Et ce qui s'est passé aussi, c'est que le frère d'Eric, dit Pégus, donc Arnaud, nous a rejoints. Et Arnaud, c'est une machine. C'était le guitariste rythmique à l'époque. C'est vraiment une machine et c'est quelqu'un qui a un talent pour l'arpège et la création. Donc les morceaux où on trouve beaucoup d'arpèges chez nous viennent à la base d'Eric. Et d'Arnaud, pardon. Et ce groupe à la base s'appelait Calici. Pourquoi Calici? Quelqu'un veut expliquer? S'il faut vraiment tout raconter, c'est parti sur un délire en fait. Le batteur, l'ancien batteur qu'on avait, en fait, lors d'une soirée, on lui a mis une perruque blonde, et on l'a mis torse nu, et en fait, en hommage à la reine de Game of Thrones, c'était blagué ça, là-dessus. on a blagué là-dessus, et après c'est parti comme ça. Trouver un nom original, quoi. Ok, donc vous n'avez pas besoin de drogue, donc. Non. Ça marche. Non. On est naturellement Voilà. allumé. Par contre, Calici, ça pose un problème parce que l'écriture déjà, K-H-A-L-E-E-2-S-I, je crois, on tombait automatiquement sur Game of Thrones. Donc bien sûr, c'était compliqué de nous trouver. Voilà. Oui, forcément. oui. Voilà. Donc, faut toujours effectivement essayer de trouver un nom. Alors, on en a parlé déjà dans un podcast précédent. Le premier podcast d'ailleurs avec Oylen. Oui. Donc, Lionel a inversé, on va dire, les lettres de son nom. Et là, il était sûr qu'on trouverait qu'il n'y aurait pas d'autres noms Oui. de groupes ressemblant à ça. C'est ça. On parlait aussi, on se demandait comment des groupes comme Toto ou Police pouvaient Oui, ont pu marcher avec des noms comme ça. Ok, mais voilà. Donc, oui, donc là, forcément, il a fallu trouver un autre nom de groupe.
Et là, pareil, la recherche, quelque chose de simple, d'efficace, qui est compris dans toutes les langues, facile à écrire, enfin voilà. Et même si No, à la base, ça semble peut-être justement négatif, ça ne l'est pas, puisque on se base sur Next Opportunity, donc nouvelle opportunité. Voilà. Donc pour nous, ça nous convenait, quoi. Sometimes the sky is burning, and I wish I was there sitting. Look at the earth from above. Never feel this mess without love. Sometimes I feel this pain at night, wondering how this world will end without freedom. I wonder why, just to hear them say, just enjoy the ride, just enjoy the ride, just enjoy the ride. Hey, just enjoy the ride, just enjoy the ride, just enjoy the ride. This place where we had fun, but how is it in their castle? You know they never lived like us, 'cause we chauffeur never a bus. And if my mood get down too low, and my feeling got too slow, I will still fight until I die, shouting like you turn at this guy. Vous avez des projets? Vous avez des concerts en vue, un petit CD, EP? Oui, donc on travaille sur un EP qui est quasiment fini, avec Viking qui est un technicien de folie. Voilà, C'est ce qu'on dit. Ouais, on enregistre tout, il a acheté tout le matériel, voilà. Voilà. Donc on enregistre tout grâce à Viking, et on travaille avec Kick and Roll Production, notre ami JC, donc qui fait le mixage et le mastering. Qui est notre ingé son lors des concerts aussi. D'accord. Il est basé où? À Wittenheim. Wittenheim, ouais. On peut le Alors oui, contacter si je dis... oui, il sera content. Je pense que sa page est en cours de préparation parce qu'il a ouvert sa boîte, c'était quoi, il y a 2-3 mois. Mais il m'a dit que si on type sur Google Kick and Roll Production, on tombe sur lui. Voilà. Ok, super. Il a un compte Facebook peut-être? Pas encore. Donc les projets, c'est un CD en cours, Voilà. Voilà. Un EP, un EP. ensuite un 10 titres, parce qu'on a 12 titres maintenant finalisés. Et puis on fait des clips. Et ça, c'est vraiment le but de cette année, c'était ça. C'était finaliser tout ça, faire des clips. Et ensuite, on a eu l'opportunité, enfin la chance de rencontrer quelqu'un qui aime ce qu'on fait, un professionnel, et qui a décidé un peu de s'occuper de nous. Donc, par contre, il avait besoin d'un album, quelque chose de Un correct. peu de support, quoi. Voilà. Et donc, c'est ce qu'on a fait, c'est ce qu'on fait cette année. Et l'année prochaine, c'est lui qui va gérer les concerts. À savoir que nous travaillons tous et on a des vies un peu... Voilà, c'est pas toujours évident. Donc, on ne jouera, c'est ce qui est prévu, qu'en été, en fait, juin, juillet. Voilà. Ok, donc on se donne rendez-vous au mois de juillet. Voilà. D'accord. Vous savez déjà... Cette année, on a accepté... c'était quoi c'est à Egisheim, le 24 juin au soir. Voilà. Au Little Roof. C'est pareil, c'est un endroit qui est nouveau. C'est un site dans un site avec Kevin, le créateur, qu'on salue. Voilà, c'est vraiment un très très chouette endroit, très original, et on a la chance de jouer là-bas, cette date-là, le 24 soir, juin.
and it felt so real. It was like I was outside, like before when we were free. And my dream was like I could see it clear. The day I will go outside, there will be no more fears. I'll be driving fast, I'll be running wild, for real, for real. I'll be walking on the countryside, no deal, no deal. With on the side the man of my dreams, no doubt, no doubt. I can feel the smile on his face, so kind. I feel we'll be driving fast, doing what we like. So I do. We'll be driving fast. We'll be running wild, for real, for real. Et donc pour la promo du groupe, vous allez vous y prendre comment? Vous démarchez comment? Est-ce que vous avez un manager? Est-ce que vous avez vous êtes sur les réseaux sociaux? Oui, on est sur les réseaux, sous l'association Music Friend Academy, qui regroupe justement No et Groovix, donc un autre groupe dont on fait partie, voilà. Donc on va sur Google. On va sur Google ou sur Facebook, on type Music Friend Academy et on tombe sur les deux groupes que je viens de citer, dont No. Voilà. Ok. On va peut-être parler un petit peu des textes des chansons. D'accord. Puisque tout le monde n'est pas anglophone. Non, alors en gros, donc on a Crazy Night qui est une chanson d'amour parce qu'on est quand même des gentils, voilà. Malgré les apparences. Ouais, malgré les apparences. Qui peuvent être trompeuses. Oui, oui. Donc liberté, ça c'est sur l'humain qui doit faire des choix contrastés, contrariés. C'est ce qui amène des conflits, de la colère entre les gens. Il faut du courage pour rester calme et bienveillant dans un monde qui change, pas forcément vers le mieux. Donc voilà, ça c'est une chanson sur les idées contraires qui s'élèvent, c'est de la liberté, mais on peut quand même se parler, faire une trêve, discuter, avancer. Ça c'était voilà ce thème. Calici, c'était l'histoire du groupe et des compos, c'est un éponyme, on dit, c'est ça. Voilà. Donc ça dit un peu, c'est comme une vision, une symphonie qui tourne dans nos têtes. Il ne faut jamais regretter à ce jour de notre vie, que les bonnes journées emmènent de la joie, les mauvaises des expériences. Ça raconte aussi l'histoire des moments passés tous ensemble à rire, comme quoi nous sommes surtout une bande d'amis et pourquoi nous avons choisi le nom Calici à l'époque. What is this world where things go wrong?
c'est l'histoire de quelqu'un d'un de mes amis qui consommait un peu trop de substances illicites et qui est décédé. Bon, c'est pas très gai. So Fast, c'était un mélange du rêve qu'on pourrait vivre quand on serait à nouveau libre, entre guillemets, parce que ça avait été écrit pendant le confinement. Donc, comme rouler vite pour aller danser tout nu dans les champs. Vous vous souvenez de ça ? Attention, c'est des images. Hein. Voilà. Pas forcément. Voilà. Parce qu'on a dû faire des clips. Surtout, rouler vite. Ça, c'est notre côté punk qui ressort. Parce qu'on est aussi fan, par exemple, des Lutins Bleus ou de Opium du Peuple ou de Slobodan qui a créé aussi un groupe qui s'appelle Des Idiots. Voilà, ce genre de personnages dans leur humour et dans leur texte aussi. Voilà, Wanna Love, c'est une chanson d'amour, parce qu'à l'époque, les gens qui étaient confinés, surtout tout seuls, manquaient d'amour, que ce soit en recevoir ou en donner. Fly Away, sur les gens qui peuvent être arrogants dans le domaine professionnel. Et ça peut être... et le karma, donc le retour des choses. Toledo, c'est un morceau qui dit que quoi qu'il t'arrive dans la vie, il faudrait le prendre un peu, entre guillemets, comme si tu vivais à Tolède. C'est-à-dire un endroit vivant, le bonheur dans la mixité, une sorte de vie idéale, dans un endroit idéal, qui pour moi justement se trouve être Toledo, donc Tolède en français, c'est une ville qui se trouve en Espagne. Elle est une ville très belle, très ancienne, qui est située sur une colline, et elle est connue pour ses monuments médiévaux, chrétiens, juifs et arabes. Donc c'est très mix, j'aime beaucoup. D'accord. Voilà. Of your greatness, you have to fight on deep inside and find your way to your dreams. I created something I thought was stronger than me to overcome my pain and me. Focus 150% of your energy on your happiness, and also on what result you want to see. It's not about how many times you stand, yeah baby. I brave and keep on going, that's the way to be. Say no way, no way, no way, no way, no way. Don't say no way, no way, no way, no way, no way. If you have a dream, fight for it, as there is a discipline for passion. It's not about how many times you get rejected, or fall and get beaten up, abused, no succeed. No Way, alors ça c'est plus du développement personnel qui dit qu'il faut commencer à se battre à l'intérieur de chacun de nous pour trouver le chemin de ses rêves, passer au-dessus de ses peines, créer une nouvelle personne avec l'ancienne, mettre un focus extrême sur la joie de vivre et sur les résultats qu'on veut y voir, qu'il ne faut jamais dire « pas question, je n'y arriverai pas ». Et justement, on réfléchit sur un projet de clip que nous souhaitons réaliser avec un institut de la région qui s'occupe d'accompagner les personnes en situation de handicap mental ou physique
pour faciliter leur insertion sociale des personnes souffrant notamment d'autisme, car nous avons pu voir le pouvoir de la musique sur ce handicap. Je ne sais pas si Viking, tu veux ajouter un mot sur ça ou pas. Mais en fait, c'est mon fils qui fait partie qui est dans cet institut. Et en ce moment, il prend des cours de chant. Et donc, c'était l'idée qui est venue de faire ça. Et on va peut-être monter ce projet-là. On va rentrer en relation avec ces éducateurs et essayer de monter quelque chose avec eux. Ouais, alors ça c'est super. Moi, je veux juste ajouter qu'avec le groupe dans lequel je joue, Back et Off, on a joué une fois à l'Institut Saint-André à Cernay. Ouais. Et on a eu un public merveilleux. C'est ça. C'était fantastique. C'est ça. Les gens sont très réceptifs à ce genre Oui. de choses. Et le fils, justement, de Viking, moi, j'ai pu voir le changement depuis ses cours de chant. Je trouve une ouverture incroyable grâce à la musique. Donc, c'est pour ça que ça nous touche quand même beaucoup et on s'est dit qu'on allait faire quelque chose dans ce sens, quoi. Il me reste à vous remercier. Merci Le beaucoup. le Next Opportunity. Merci Donc beaucoup. ça va barder dans les prochains temps. Ça On va attend avec impatience le mois de juillet. Ouais. On va scruter les réseaux sociaux, Voilà. enfin toutes les adresses que vous nous avez données, notamment Facebook. On va aller vous chercher sur Facebook. Et puis à très bientôt. Je rajoute Merci. une petite chose, si tu permets, donc si tu peux le mettre avant. Alors, nous sommes sur Facebook, mais nous sommes aussi sur YouTube. On nous trouve sur No Next Opportunity. Il faut tout écrire, en fait. Et là, on met nos clips en ligne. Voilà. Super. Voilà. Et encore une petite chose. Déjà, on te remercie beaucoup. Mais Vraiment, c'est moi. C'est moi. très chouette. Et est-ce qu'on pourrait avoir droit à un enregistrement d'un podcast Virgin ? Ah ben oui, il y en aura certainement un. Alors c'est un petit peu compliqué pour moi dans la mesure où effectivement c'est l'un de mes groupes. Nous, on t'enregistre. Ah oui, oui Voilà. d'accord. Oui, avec plaisir. Merci beaucoup. Et ouais. longue Merci, vie, oui. Ouais. longue vie à Sound of Alsace Band. Yes. Merci à vous. Merci. Merci.